Meic guayna ta kaduai tana gaymei tingzin. Gaymei tingzin. Aniu meic guayna khang kum kaganv gaymei tiilouna bammei Ravguangc, kaluan rescue na kanei, zay guang tanglouna bammei kaipouc, khatni kum tingneina sina pung tuang Poubauhmei Jisu Khrista guang puanhmei ngai, zay guang tanglouna bammei Ringhpouc Ravguangc ta reyliangna nganvna daina thuanc ku e. Aniu tuang latlu Bible pamei pui rui patuyna palou kan the. Poubauhmei Jisu Khrista guang puanclou punimei tuang lun khou rui na hymei tuang book the. Nthukmei swna, nkunmei swna, mi hei chapter 1 khou rui na chapter 12 phou mei lungc khou tei Poubauhmei Jisu Khrista guang puanclou punimei, khatni Israelmei nunc kaguay ta swmloumei tuang latkaeng, Israelmei nunc kaguay ta restore swloumei tuang latkaeng, Israelmei nunc kaguay ta machun tinailoumei tuang latkaeng, Israelmei nunc kaguay kaniw khou diu sina bammei, machun maengna bammei, kaniw khou suan keyna bammei tuang lungning tei phang how lana, nangniw guay twn sw latluhna bam rio, nangniw guay khang khat guang dat puni de, swmloumei tuang latkaeng swna, Isaiah rui na kumna loumei tuang latkaeng the mi tuang book khat. David tuang guangc kaikhwang hei gaybauloumei hingmui di the. Tiki, tw nai khou tei rui na, tiki, kamui khou rui na kabuan kasat patmei kum David kikta khou rui guangc kathan khat puan dat puni. Mi hei de sei mak ni tuang text a. David tuang guangc kaikhwang, David tuang guangc tuang generation, David tuang guangc tuang kai lungc kaimei tuang kai, kaihuay hei, kaireng kaguay hei gaybauloumei tuang hingmui kumna kaniw guay kaganv khat khou ganv tak kalouna galoumei tuang the. Tiki, mei tuang hingmui khou tei rui na Jesi kikta, David tuang kikta khou rui guangc kathan khat puan dat puni. Mi hei sei zimang tuang aniu tuang pari hei the. Aniu guay rui na thingmui samei tuang kaganv khou, Bible khou hei, tau san bammei tuang Israelmei nunc kaguay khang mei tuang thingmui hei saloumei na ra bammei thingmui tuang lam khou mpeyna saloumei ni nai. Bible khou thingmui sai nai thu kaniw guay ti hei kaganv ganv sa gandhi ni, kumna Ringhpouc Ravguangc rui na kalung khou kuilou bam khwan ni thei katuang zauzian lungc kummei kaniw ti hei tina restore sw dat puni. Punishment mata khat tiilou puni, kumna kaniw guay ti hei restore tiswlou dat puni twmei tuang sign dai de. Bible khou thingmui tuang pari guay how e tw tuang nai thu, kaniw ti hei latzan kailou puni, kumna ti kaniw ti hei zay khou dat puni twmei tuang. Mei tei kumna asei hei Israelmei nunc kaguay ta sei tabui zaeng khou rui mei tuang gaybauloumei tuang thingmui akhat tuang lulungc khou tei sei hei tiilungclou tuang cho. David tuang kaikhwang, Jesi tuang kaikhwang hei gaybauloumei tuang thingmui kumna lungc khwan the. Tabui zaeng khou rui na David tuang kaikhwang hei Ringhpouc Ravguangc rui na thau teiloumei, Ringhpouc Ravguangc rui na suaihiamloumei tuang kaikhwang hei tabui zaeng khou rui mi hei gaybaulouna lungc guang tuang cho. Sa kaimei ganv kala la sa kumna thingmui howmei tuang ganv twmei punishment and restoration twmei nai mei the. Kazaeng twmei tuang Israelmei nunc guay hei ni Ringhpouc Ravguangc hu khou kaniw hei paap taanv the sa e. Israelmei nunc guay hei paap taanv the. Ringhpouc Ravguangc hu khou kaniw guay hei paap taanv the. Kaniw guay paap zaeng khou tei rui na Ringhpouc Ravguangc rui kaniw guay ti hei tingmang daihmei gaybau kumna kaniw guay ti hei gaybauloumei tuang the. Kumna David hei Israelmei tuang guangc daihmei the. Kumna David hei Ringhpouc Ravguangc hu khou kamei hei paap taanv the. Kamei hei meic lu lungcmaanv lungcmaumei tuang paap daihmei Ringhpouc Ravguangc rui na karang liangmei tuang paap tei taanv the. Paap baihmei tu taanv sina nuh de tu tuang ram e di. Paap ling, paap ling ling bam sini meic lu lungcmaanv lungcmaumei paap hei Ringhpouc Ravguangc rui na karang liang e sa e. Kazaeng thu taanv bammei tuang paap hei nang pum zan, zan pum tei pum rui na taanvmei tuang paap e. Kummei zaeng khou rui paap taanc lik lik bam sini, meic lu lungcmaanv lungcmakmei tuang paap hei Ringhpouc Ravguangc rui na karaeng liangmei tuang paap khat the. Mei tuang paap tei David rui na taanc khwan e. Ravguangc rui na karaeng liangmei tuang paap hei David rui na taanc khwan e. Nai guang kan makmei, khou nai bammei tuang ningting hei, tei kamei tuang guangc kin azu khou, lungc guang kamei guangc azu guay khou nai makmei tuang ningting, lungc guang kan nimei tuang guangc azu khou nai makmei tuang ningting, Solomon khou Ringhpouc Ravguangc rui tiilou the. Meic ganv khat na ta sini, zay kawlou makmei tuang thiak khou, zay kaw khouloumei Solomon guangc hei, Ringhpouc Ravguangc rui na nuh makmei tuang taanv hei, kamei hei taanc dat liak the, taanc dat lik the. Meic lu lungcmaanvmei tuang taanv David rui na taanc tu kumna, Ringhpouc Ravguangc rui na karaeng kadang liangmei tuang paap hei guangc Solomon hei taanc dat lik the. Ringhpouc Ravguangc rui na, nangniw, ai ramh mak nga ravbaihmei ta nangniw guay kalum nuh e de, Ten Commandment khou tiiloumei tuang latkaeng. Ai na hei kalingmei Ravguangc di de, ai na hei akhatnamei Ravguangc di de, ravbaihmei ta nangniw guay kalum nuh e de, twna Ringhpouc Ravguangc rui na thukmei tuang latdanv swna, saloumei tuang latdanv bangc khou tip liangmei tuang latdanv tei guangc Solomon rui na swbak the. Kumna guangc Solomon hei, kamei hei ravmaengc kalum the. Kamei sa bam kumna, katuang now kaw, now la luan, luan kamei hei kaw suai the. Nang hei meic baihmei, zati baihmei ta kaw nuh e de. Nang hei Jews mei nunc tana kaw ni nai baihmei, ravmaengc kalummei tuang lu nunc ta nang kaw nuh e de, twna Ravguangc rui na salou tuang e. Ti kamei hei latliam the, ravmaengc kalummei tuang lu ta kamei kaw the. Kamei hei now sing khadau hei kaw the, now baihmei ravmaengc kalummei tuang lu peyna kaw the. Kumna kamei hei ravmaengc ni kalum the. Kamei rui na Sidonmei tuang ravmaengc, Astarot samei tuang rav ti hei guangc Solomon hei kalum the twna sa e. Ammonmei tuang rav, Milkom samei tuang rav ti hei guangc Solomon rui na kalum e twna sa e. Moabmei tuang rav, Khemos samei tuang rav ti ni guangc Solomon rui na kalum e twna sa e. Ammonmei tuang rav, Molek twna samei tuang rav ti ni guangc Solomon rui na kalum e twna sa e. Mi tuang kandih baan, mi tuang kandih katuang guangc kandih khou lungcna bammei nunc kaguay khou ta ravmaengc kalummei tuang rav bam kasiamh thau khang kamei rui na nuhlou twna mi tuang bam khou tei Molek samei tei Khemos samei tuang rav kai hei Jerusalem kandih khou mi tuang rav kanei hei kasiamh tina kasiamh thau the. Kumna kamei guangc Solomon hei ravmaengc kalummei tuang now kamei kawloumei tuang kaniw now now na kalum bammei tuang rav ti hei kalum khang kamei hei nuhlou the. Guangc Solomon hei Ringhpouc Ravguangc rui na nuh mak liangmei tuang paap hei taanv the. Kamei hei ravmaengc kalum the. Ravmaengc kalummei tuang ravkai kasiamh the. Kamei hei ravbaihmei kalummei lu nunc guay ta kaw the. Ringhpouc Ravguangc rui na nuh mak liangmei tuang taanv khat tei taanv san the. Kum tei Ringhpouc Ravguangc rui na kalung puang the. Nangniw Israelmei nunc kaguay hei ai rui samei hei tualiam the, atuang latdanv tualiam the. Nangniw guay hei akhou rui duna tat the. Kum tina ai rui nangniw guay ta gaybaulou puni. Kathay thay bammei tingmang guay ta thu ai rui na gaybaulou puni twna sa bammei tuang latkaeng tei ai rui gaybaulou puni ram. Ringhpouc Ravguangc rui gaybaulou tuang the. Guangc Nebuchadnezzar tuang mang khou ti thu tingmang daihmei khat tei hei gaybaulou kamei ti hei guangc Nebuchadnezzar tuang mang khou tei tihowlou kan e. Israelmei guay ti thu tina gaybauloumei hei kumna la ni sa kan the. Tabui tuang thiak twna mi hei kaniw ta tina gaybaulou cho twmei ganv khou hei Israel kandih hei mpeyna khang maansei rui na chakhwang sw kari makmei tuang Israelmei nunc pang the, meic ping kari makmei tuang Israelmei nunc pang the. Tourey khou maansei lungc guangmei ganv khou khat le khat ti hei rih sw karina kandih hei la kena lungc guangloumei za the, Bible khou lungc guangmei nunc pang hei rih sw kai siam, ngam tiam, hum tiam na lungc guangna Israelmei nunc pang hei Ringhpouc Ravguangc ta kalummei zat re. Israelmei nunc pang hei Ringhpouc Ravguangc tuang ngam kummei zat nunc pang e. Kaniw Egypt kandih khou tat patmei tuang kaganv khou tow tabui ta kampaan ti patlouna kaniw guay hei tat guangmei nunc pang e. Kaniw guay hei Ringhpouc Ravguangc rui taanvdaihmei talouna, karin karinmei tuang miracle talouna, Ringhpouc Ravguangc kazauh bammei nunc pang e twna, kandih khou lungcna bam gaymei zaat gaymei nunc pang ruina, Ringhpouc Ravguangc maansei nunc pang, Ringhpouc Ravguangc rui kapahloumei nunc pang, Ringhpouc Ravguangc nac nunc pang twna, kaniw ti hei chakhwang sw karimna lungc bammei tuang zaat khat e Israelmei nunc pang hei. Kumna Ringhpouc Ravguangc tuang hym tidai khang kaniw ta kawlouna, Ringhpouc Ravguangc rui kaniw khang kage naimei guay tiilouna, tazikramv khou kaniw khang mana tiilouna, kaniw khang thiau diauna tiilouna, wat tuang maengna, dui maengmei ganv khou dui tinailou ram ta kaniw ta hei, mei kiang rui muang kiang ruina kaganv kaganv khou kage naimei tuang mpeyna khang singkhiumei tuang luan khou tei tuina zay khou bammei tuang Israelmei nunc guay hei Ringhpouc Ravguangc hu khou paap taanv the. Kumna ai rui nangniw guay ti hei gaybaulou puni the. Kazanc nangniw guay paap taanvmei zaeng ruina, nangniw guay akhou ruina dungcna tanmei zaeng ruina, atuang latdanv tuanmei zaeng ruina, nangniw alat piu kummei zaeng ruina, Sabbath kaipouc hei Ringhpouc Ravguangc e, kandih dammei kaipouc ka Ringhpouc e twmei nangniw guay thay khou ruina, bang swmei tuang ruina rui tuang paap taanvmei tuang phi, alatdanv tuanmei tuang phi, meic lu lungcmaimei tuang phi, ravmaengc kalumei tuang phi, alat piu makmei tuang phi, nangniw guay ningtowna bam khang tingkum atuang Sabbath keep sw makmei tuang phi, tingkum 70 hei nangniw guay meic bang khou bammei na the. Ringhpouc Ravguangc rui Israelmei guay ta gaybauloumei tuang kalam tei kumna sa. David ti hei mpeyna khang ningthukmei tuang guangc khou swna kaganv khou tei thau, tei kamei tuang ganv khou ta, kaman kummei tuang thau silou lana, Samuel ruina Jesse khou, David khou, kaman kummei tuang thau tei lana guang suamlou kanmei, mi tuang kaguay tei Ringhpouc Ravguangc khou David hei fail sw the. Kamei hei meic lu lungcmaimei tuang taanv taanv the. Kamei swluai sw tianmei tuang taanv taanv the. Guangc Solomon ta kalau sa kan kumna mpeyna singkhiumei tuang khou, Ringhpouc Ravguangc rui taloumei khou tei, ting tat liangmei tuang khou, guangc swlou kanmei khou tei, kamei hei Ringhpouc Ravguangc tuang lat liang khwan the. Kamei hei kaw riu samei tuang now the, kamei hei kaw khwan the. Kamei hei Ringhpouc Ravguangc ruina taanv riu samei tuang taanv taanv the, ravmaengc kalum the. Ravguangc rui nuh makmei tuang taanv guay kaniw taanv khwan the. Kumna Israelmei nunc kaguay hei Ringhpouc Ravguangc khou ruina kaniw guay hei duc tat khwan the. Aniu rui pa katumna bammei Isaiah 1 tuang 1 khat 6 nganv tei tau sa the. O, amei nunc kaguay hei, tanac nunc kaguay hei alat liang ngam the, sa e. Khouringh nunc kaguay hei kaipouc khwan thay e. Kaniw tuang katu nimei tuang kakuak bam kuniam thay e. Amei nunc kaguay thu kakhwan thay dat mak the. Amei nunc kaguay thu kaniw rui tu nimei tuang kakuak bam ni thay dat mak the. Zinzin zazana kaniw lung the. Israelmei nunc kaguay hei akhou ruina duna tat kan the. Jeremiah 2 tuang 12 kum salou e. O Israelmei, nangniw guay duithan puakmei, duithan puak hei ata ganlou lana, bakmei duikhun ti hei nangniw guay ba ta kan the, sa e. Duithan puakmei kai ata ganlouna, duichung makmei, bakmei duikhun ta nangniw kasiak ta kan the. Ringhpouc Ravguangc rui na mpeyna Israel nunc khou kazaeng sina, ai rui nangniw guay ta ana ling khang the twna kaw e. Nangniw guay akhou rui duna tat kan the. Khouringh khou na guay nganvna kaipouc lun thay e. Nangniw thu khwan thay dat mak ding ni. Khouringh khou na guay nganvna kaniw guay tu nimei tuang kuak lun thayna tu e. Nangniw guay thu kaniw guay tu nimei tuang kuak lun thay dat mak nangniw guay lungc mak ding ni. Duithan puak patmei duikhun ta ganlou lana, dui khat sini sung ding makmei duikhun ta nangniw guay, nangniw tu duikhun khang the twna laa tat kan ding ni. Ringhpouc Ravguangc rui na Israelmei nunc khou mpeyna khang zaeng silou kan e. Kumna sei hei mi tuang text khou rui na, asei zingbangc guangna bam gaymei, meic kaguayna khou ai kumna kariatlou ni e. Israelmei tuang panty khou aniu guay sei hei makum zauclouna aniu rana rana ni aniu katuang panty khou makum zauc khou, hei ti kamna khang gay kamei tuang tingbang khat, Ringhpouc Ravguangc rui kasiamh thauloumei tuang tingbang tei, Ringhpouc Ravguangc tuang mikzauc khou thingmui tiiguatlou kan the. Asei aniu guay ni, Ringhpouc Ravguangc rui aniu guay na ti thei, kana khang kamei khang kapahlouna lungc guanglou e. Kaniw guay hei thingnui tuang panty khatliang lungc khou aniu lungc bammei ni nai bam puni. Twmei aniu guay mi tuang hall lungc khou lungcna kakhan zauc khou, aniu guay tei Ringhpouc Ravguangc rui na kana khang kahu nungc tei kani dam thau mak khou na Ephesians khou samei thei layna, before the foundation of the world, He has chosen us. Kandih dam thau mak khou na aniu guay tei hei, nangniw guay hei ana khang di de, nangniw guay hei amei khang di de na, Ringhpouc Ravguangc rui na aniu guay tei hei kapalou tang the. Nangniw guay hei amei nunc di the na kapalou tang the. Kummei sa tiki aniu guay hei Ringhpouc Ravguangc tuang latliangpuimei swna lungc bam cho? Israelmei nunc kumna aniu guay hei Ringhpouc Ravguangc khou rui na lungc tu tana bammei nai tuang cho? David kumna Ringhpouc Ravguangc rui nuh liangmei tuang paap taanc la taanc bammei nai tuang cho? Guang Solomon kumna Ringhpouc Ravguangc rui nuh liangmei tuang paap taanc bammei nai tuang cho? Aniu guay thingnui tuang panty kalilau swna lungc bammei nai tuang cho? Aniu mei guay tei thei, thingnui ti hei tu meic ganv khat rui sini atuang machunlou lungc tu bammei mei. Thingnui khou tabui tuang pat ne twmei meic lwmlou bammei nai bo. Thingnui hei tu meic lwmlou ta mei tu thing thu mei hei mei hei nai. Thingnui khou rui na kazek kasat pu dat puni samei, meic lwmlou dat makmei tuang, machun makmei tuang panty kaliang lungc khou lungcna bam khwan the. Masei aniu guay ni Poubauhmei Jisu Khrista tei aniu tuang Ringhpouc Kaipouc twna laloumei lungc bam khwan e twmei ta, Ringhpouc Ravguangc rui ningmei chwnmei kahawmei tuang panty kaliang lungc tei lungc, lungc nga lungc bam khwan, lungc bam tuang khwan e the. Aniu guay hei thingnui kumna, Ringhpouc Ravguangc rui aniu guay ru khou machun makmei tuang lungc kumna aniu guay lungc bam puni the. Ringhpouc Ravguangc rui na aniu guay ru khou hei pianloumei makmei tuang lungc kumna aniu guay lungc bam puni the. Aniu guay tei khou lwm gay lungc bam cho? Lwm gayloumei tuang lungc pat twna lungc bam ni cho? Lwm gaylou bammei tuang lungc khou lungc bam e na aniu guay thingnui le cha. Kabuan thau lungc bam de twmei thu, kanui nai lungc bam de twmei thu, mei tuang tingkhay bam thu, tu tow kum de, kathay tow kum de, kamei thei mei tuang tingbang ram gay mak la tow, kakai pou rui nai lana kabuan bam de. Aniu guay thingnui, thingnui twmei hei lwm gay dat twmei. Aniu guay sei aniu tuang panty khou anei ti hei lwm gayloumei khat naina lungc bam de ni twmei khat hei anei kakhat kai de nai. Nei kanu how ta nu khou ai sa bam tuang e. How ta nu hei, as, how hei lwm bammei nunc pang guay thow twna, ai lwmlou nuhmei mei akhat, atuang taanv tan sukloumei nai ti sw ni na, dingguayna zauc e. Chabuan pang guay, maansei zauc pat kum si lwmlou nuhmei tuang pum akhat ha. Atuang taanv tan suklou dat nimei, tei ganv khat tuang taanv tan suklou dat nimei, mei tuang taanv na nang taanv tu de twna tiilou ramei tuang kaganv khou taanv suklou dat nimei khang hei ning kung si na, lwmloumei, lwm gaylou khang makmei tuang lwm pey nai. Lwm gayloumei makmei tuang panty kaliang lungc khou lungc bam e twmei tei aniu guay hei thingnui ma lou. Masei aniu guay hei thingnui tuang lungc khou lungcna bam guay peyna nai kan e ning e. Atuang panty hei ai hei lwm, meic ganv khat sini lwmlou datmei makmei tuang lungc ni, ai hei tu ba zing ba na lungc bammei tuang lungc ni the. Ai hei lungc ma lungc ma na lungc bammei mei ni the. Ai hei how tu how tang na lungc bammei mei the. Ai hei ni twna aniu rana lungc bammei mei nai bam nuh e sa aniu mi pang khou. Ai hei tabui tuang thiak sw re thei apanty hei kasiam khou lana puni sw ni. Ai tu zangna bammei hei tabui tuang thiak sw thei, kalai lungc dat nuh puni sw ni. Atuang hei lia tabui tuang thiak sw thei, katuang khou guanglou dat nuh na lungc puni sw ni twna ningna bammei peyna nai bam nuh. Mei kaguay kata ari sei hei cham gay guangloumei thu, Ringhpouc Ravguangc rui na mei tuang thingnui tei gansuaklou tu ram e. Ai sa guayna khat tu rest bam ni. Ringhpouc Ravguangc thu bam ke nai. Ringhpouc Ravguangc rui thingnui ta tabui nunc si gansuaklou mak e. Guang Nebuchadnezzar tuang thingnui tei gansuaklou mak e. Tei Israelmei tuang thingnui tei ni gansuaklou mak e. Jesi kai khou tuang kaikhwang tei thingnui khou tei ra kazik ti kasatlou dat kan e. David kaikhwang naimei tuang thingnui kazik kasatlou dat kan e. Aniu machun makmei tuang panty lungc khou lungc bammei khou Ringhpouc Ravguangc khou asei tuang Christmas khou hei aniu guang de re twna tha. Ringhpouc Ravguangc khou asei tuang Christmas khou hei aniu hei lwmloumei tuang maansei khat lungc de re twna tha. Aniu khang machun gaymei khat Ringhpouc Ravguangc na tiilou bam de. Israelmei nunc kaguay khang machun gaymei Ringhpouc Ravguangc rui na tiilou bammei kumna, asei hei aniu guay khang machun akhat akhat nai e. Anei thingnui tuang panty kaliang lungc khou lungc bam khwan sini, Ringhpouc Ravguangc rui na, thay gaymei khat, thaylou dat puni de. Anei sei hei, discourage sw nai e. Anei sei hei lana bam khang, kage nai. Kazaeng thu, Ringhpouc Ravguangc hei zauzian thaymei Ravguangc twmei zaeng khou rui, aniu tuang chanimei tuang paap adu talou bam khwan sini. Aniu tuang maansei na mikzauh khou, kai nganvmei tuang paap talou bam khwan sini. Aniu guay tuang, karang kadangmei tuang paap adu talou bam khwan sini. Ringhpouc Ravguangc rui na asei tuang Christmas khou hei, zay khou lou ngammei tuang Christmas. Anei hei kaganv khat khou, gaybauloumei tuang, himui akhat swna lungc mak khwan. Anei kaganv khat khou hei, maansei rui meic lwmlou makmei tuang, himui akhat swna lungclou bam khwan sini. Anei hei, anei tuang himui guay, mei tuang himui guay, kanui padat lak di ni twna, lungclou bam khwan sini. Mei tuang himui guay, kapuang puang dat lak di ni twna, lungclou bam khwan sini. Mei tuang himui guay, kathay thay dat lak ni twna, lungclou bam khwan sini. Ringhpouc Ravguangc khou, zauzian thaymei Ravguangc khat twmei zaeng khou rui na, mei tuang thingmui khou tei rui na, kamui khou rui na, kabuan kasat patmei kumna, David kita khou rui na, mei guang daihmei khat, ti kasat patlou tu puni. Poubauhmei Jisu Khrista, guang pualoumei hei, asei mi tuang Christmas khou guangloumei hei, kazik, kathan, kasat patmei thingmui ti e. Mi khou hei sei aniu guay, ram gaymei na tow puni. Poubauhmei Jisu Khrista hei, gaybauloumei tuang thingmui khou rui na, kasat padatmei, aniu tuang paap khiulou ngammei tuang, buan padatmei tu, sei guang pualoumei, na ni kiu e. Kummei zaeng khou rui sei hei, guangna bam gaymei kaguayna khou, arui na, karialou nimei khou, mei tuang Christmas hei, dingna bammei kamui ti hei, kazik ti kasat patlou dat ngammei tuang Christmas. Dingna bammei mui ti hei, kapuang puang dat ngammei tuang Christmas. Dingna bammei mui ti hei, kathay ti thaylou dat ngammei tuang Christmas the. Lisi kai kapuang khou, mui ding bammei tuang mui khou, kazik khan ti kasatlou kumna, aniu panty khou ni, aniu guay hei, Ravguangc hu khou, tuliamloumei tuang panty khat lian lung khou, lungc bam khwan sini. Aniu Ringhpouc Ravguangc khou, lungclou re twmei khat. Mei tuang Christmas khou hei, kathay gayna thaymei tuang Christmas ni the. Mei tuang Christmas khou meic guayna, kathay gaymei tuang, gaymei thaymei Christmas ni tho. Gay sw thei lu, Ravguangc mei lam sw.